Пая кӗрсе хваттер туяннӑ чухне строительство организацийӗ ҫурта хӑҫан туса пӗтерессине пӗлтерет. Анчах хӑшӗ-пӗри ҫак вӑхӑт ҫитсен уҫӑ параймасть. Шел те, кун пек ҫуртсем республикӑра паян та пур. Сӑлтавсене тата Шупашкарти ытти строительство объектсенчи йывӑрлӑхсене хула администрацийӗн ӗҫченӗсем депутатсен пухӑвӗн комиссийӗн хастарӗсемпе пӗрле тӗпчерӗҫ. Сергий Радонежский урамӗнчи ҫак пысӑк та нумай хутлӑ ҫуртра тахҫанах ҫынсем пурӑнмалла. Тул енчен ӑна туса пӗтернӗ пек. Анчах ҫурт тӑвакан организаци шалти инфратытӑм ӗҫӗсене вӗҫлемен-ха. Халӗ пая кӗрсе хваттер туянакансен фончӗ строительство компанийӗпе судлашать. Темиҫе ҫул хушши хваттер кӗтекенсене пӗр ыйту ҫеҫ канӑҫ памасть. Хӑҫан ҫӗнӗ хваттерте пурӑнма пуҫлӗҫ? Ӑна ҫитес ҫулхи чӳк уйӑхӗнче ҫеҫ хута яма май пуррине пӗлтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫуртӑн пайне туянма хывнӑ укҫана Дом РФ сайт урлӑ каялла тавӑрма май туса панӑ вӗсене. Энергетиксен урамӗнчи Хӗрлӗ парус комплексри ҫурт та вӑрах вӑхӑт хушши ҫӗкленет. Ҫапах та пӗрлешӳ ертӳҫи ҫак пӑтӑрмаха вӗҫлесе объекта ҫулталӑк вӗҫне е ҫитес ҫул пуҫламӑшӗ тӗлне туса пӗтерме шантарать. Ӗҫсен 90 процентне вӗҫленӗ. Ҫурт таврашне хӑтлӑх кӗртессине пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ. Тӗрӗслев ирттернӗ май хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе депутатсен канашӗ Хусанкай урамӗнчи Ачалӑх океанӗ ача садӗнче те пулчӗҫ. Ку уйрӑм ҫын тытса тӑракан учреждени, анчах вӑл муниципалитет ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ача сачӗ кӑшӑллӑ вируса пула вӑхӑтлӑха ӗҫлемест, ҫавна пула тупӑш та ҫук. Ҫӗртме уйӑхӗнче вӗсем шар курнӑ организацисен йышне кӗнӗ, патшалӑх укҫи ҫитмен-ха. Анчах та тара илнӗ ҫӗршӗн тата ҫуртшӑн хула пурлӑх управленийӗн комитетне 3 миллион ытла укҫа тӳлемеллех. Ҫак йывӑрлӑхра пулӑшу кӳме ыйтрӗҫ вӗсем. Депутатсем ыйтӑва пӗрле тишкерессине пӗлтерчӗҫ. Паян Чӑваш Енре вӑхӑтра туса пӗтермен 12 ҫурт. Ҫак ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев строительство организацийӗн пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ канашлура та сӳтсе явнӑччӗ. Кашни объектри йывӑрлӑха татса пама уйрӑм план пулмалла, палӑртнӑ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.